han bug-os nga Pilipinas. It's another wonderful day, kaupod an iyo one and only Jolly DJ nga hi Ate Jaja. Kapamilya, diri gud naton malilikayan nga dumiskarte ha aton kinabuhi. Danay, kinahanglan naton pumahirayo ngan makipagsapalaran. Parehas kan Joy, aadto yana ha Pampanga, nagtatrabaho, pero gusto gihapon kumustahon an iya mga kapamilya dinhi ha Eastern Visayas. Kitaon ta inin! Hello, maupay nga udto ha iyo ngatanan, mga Taclobanon, mga taga Leyte, taga Pastrana, bisan ngain nga parte it Leyte, maupay nga udto ha iyo ngatanan. Karuyag ko gad la mag-greet hit akon mga kapamilya ngada, kan Mama Rhoda, kan Papa Jenchi, kan Ante Rowie, Ante Raquel, Ante SP, kan Uncle Nino, kan Uncle Itchoy, ngan kan Uncle Pipot, maupay nga udto liwat ha iyo ngada. Diri la ha akon mga kapamilya, bisan ta akon mga kasangkayan, kapaturan, ha iyo ngatanan nga mga taga Leyte. Okay la ako ngadi, nga adi ako ha Pampanga. Actually, kahuhuman pa la it ak duty. Nagwo-work at home ako, guys. So, medyo diri ako nagwo-worry ngadi hin masyado. Salit tak mga kapamilya ngada, ayaw kamo kabaraka ha akon, okay la ak ngadi. Sana maging okay na gihap it iyo kabutang ngada. I mean, sana mawara na ngada it mga positive, sana maging COVID free na utro it aton lugar para diri kami nababaraka nga diha hirayo hit am mga kapamilya. Salamat madamo hini na opportunity. Thank you, Ate Ja, and more blessings, Godspeed, guys, and keep safe ha iyo ngatanan. From Pampanga to Leyte with love. Thank you. Good morning, mga kapamilya. I am Migs Mercado. Nagpapasalamat po ako naging tagan ako ng opportunity na makapagkumusta akon mga fellow Taclobanon, and especially akon family, na hi Papa Imbet, Mama Lorna, an akon bunso, an akon mga Anyover family gihapon, an akon mga relatives na mga Mercado, and akon gihap mga kasangkayan, hira Tyron, hira Mark, hira Patrick, Jason, and many more. Pag-amping kamo ngada Tacloban, paghinay kamo, and always wear your mask. Kon magawas kamo panimalay, makadto kamo nga malls, makapalit kamo groceries, mga necessities, and yun lang. Stay safe, God bless, and thank you, Ate Jaja, for this opportunity. Power. Kapamilya, hain man kamo nga parte hiton Pilipinas or bisan adto pa kamo ha ibang bansa, pwedeng-pwede kamo makapagpadangat han iyo mga mensahe or greetings para han iyo mga mahal ha kinabuhi dinhi ha Eastern Visayas. All you have to do is to send your video greetings ha amon official Facebook fan page, an Maupay nga Aga Kapamilya, ngan pwede na gihapon ito niyo makita ha amon official YouTube channel, which is ABS-CBN Regional. Padayon la paghatag ha iyo hin good vibes kada aga, kaupod hi Ate Jaja, dinhi la ha Maupay nga Aga, Kapamilya!